Guys, good morning and welcome back to my channel, Nungsu Vlog. To apni khan kina ase? So I hope apni khan sob bhale hobo koina moi biswas kuri ase. To aji tu didi la ghor te jabole laga program banai kena ase. To didi khan murgi anise koise, broiler murgi pali bole nimite. To etu moi bi sabole, moi bi anibole mon ase, to etu sabole nimite jabole koi ase etu para. Etia ephale, etia Riyansh moi dise bi etia sabi yate. Riyansh bi etia pura ready hoi kena ase, etia mane Riyansh bi jabole karne kuri ase etu para. To etia moikhan auto laga wait kuri ase, to auto ahi gole moikhan bi ulabole karne. Hoile bi aji laga weather tu iman bhal nai. Aji laga weather tu pura thanda thanda enika hoi kena ase, pura sabi. Kapra bi iman dhulai ase, hua nai. Riyansh tu pura khili ase. To sai thakibi, moi jai kena murgi tu ekbar sai lobo kenika ase. To etu laga piche te aro murgi tu lobo na nalobo, moi taike hudi kena decide kuribo etu piche te. So guys, sai thakibi etia te. Riyansh laga chuli tu kati disile moi Sunday din te machine para. Kati di kena etia toh taklu hoi kena ase. Oi Riyansh, kot jabo aji? Oh. To sabi yate moi guys tomato ki ki lagai thaka tahan te sob etia toh khotom hoise, etia toh nai aro yate. No, stop. Stop koi ase Riyansh para. To etia ami khan ephale auto laga wait kuri ase, auto mati kena ase, to auto aha piche te ami khan ulabo. To etia iman gorom. Ki kurile hobo? Sabi na, ai ya ya. Pani kiribole asile bi gorom de, enaka bishi gorom di ase na, aro lobole nai aro. To sabi guys, moi didi khan la ghor te punchise. To didi khan la murgi, takhan etu broiler tu hali kena ase. To etia ek mahina bi hua nai ani kena, iman jaldi dangor hoi jaise. Sabi tu, ba, uphale bi boi ase. Bhat khan tu pura di kena hoise, eta khai ase aro etu murgi khan ete. Eya, sabi tu, che, iman dangor dangor hoi jaise de. Sabi tu. To takhan koise etu 130 para, ekta te 130 para loise koise, horu thaka time te. To sabo moi bi parise koile anibo, hoile bi etia to stock te nai, khotom hoise koi ase. To ana piche te lobo koi kena kotha kuri ase aro. Guys, etia pura pani giri ase, eman dangor para. To etia ghor jabo koina kurisile, hoile bi sabi to pani eman dangor giri ase etu para. Etia auto matise, kenika ahibo, ahibo na nahibo? Eman dangor dangor pani ahi ase sabi to. Ya. Pura dangor pani giri ase. Ai ya ya, etia TV baja ase, pura andhar hoi jaise. Aise. To etia etu pani stop howa piche te moi jabo lagibo aro etia moi etu mekhela tu silabole aise didi la ghor te. To etu khan pura kata kati kuri kena ase, khali etu silabole karne hobo. Aro etu bi etia silabole karne kuri ase. Etu para, etu machine tu aro ama khan laga tu nai, etu para etu silabole. Mutibo? Ja, ja, mutibo, ja. Ja. Pani tu bi stop hua nai ya. To etu mekhela banai khotom hua piche te aro dikhabo kina kina banai kena khotom hoise. ये सब्जी, ये भिंडी। To guys, sabi, etia moi bhat banai asile. To Riyansh koi asile, taike eneka lobi lobi koise, sabi eman dangor hoi jaise. Hoile bi lobole di ase aro taike rukhibi koi ase. Ki hoise najane. Oi, bura manu tu. Sabi lukai ase tai. Riyansh lukai ase, bhat banai ase aro taike lobi lobi koa para taike pukhi loise aro etia. Sai dibi na yate ko. Sai dibi na yate ko. Nasabo? Nono? Oi nono. Taklu? Sunday din te moi kati dise tai la chuli tu etu. Kiba para. Kun kati dise chuli? Chuli kun kati dise? To, etia bhat sat banai kena Riyansh ke bhat khilai lobo. Etu piche te aro log kuribo ne. Are? So guys, bhat sat bi khai lise, bhat sat khai kena etia olop rest kuri di ase, to Riyansh ke toh khumai dise moi. So, etu karne, to, aro ekta kotha kobole mon ase, etia notun bi jiman jun bi ase na subscriber khan, apni khan sob manu moi very much welcome kuri ase. Aru kiman jon pra bishi confuse thakibo, mane etia moi ki manu ase, moi Naga ase na ki ase, apni khan bishi bhag mane confuse ase, mane moi la vlog tu mane previous laga tu moi ki ki, so mane moi sob laga moi Nagamese bi koi kena hali ase, Hindi la bi koi kena hali ase. So apni khan jodi mane moi ki manu ase etu jani bole mon ase, moi la subscriber khan, moi la viewers khan, to comments te kobi. Aro apni khan jodi moi ke comments te hudise koile hi, tetia hi moi kobo mane moi ki manu ase. To like kunba manu khan to koi thake like moi la looks tu mane Nepali khan nisina ase koi thake. So jani bole mon ase koile kobi, moi ki manu ase comments te kobi. Aro kuchun manu para bi aji tak moi la vlog sai kena subscribe kura nai koile please subscribe kuri dibi. Aro please like kuri dibi, share kuri dibi, aro comments te kobi. Tetia log kuribo moi laga dusra wala vlog te. To tab tak ke liye sob manu ke take care and bye bye.